Good Friday igobona begeni bo bekanise Katoliki kurwase parish ya Nyabururu bakoretara yabo kurwase nsembeli ya Kyogo ikase nseme Nyabururu inze ya Father in Charge Dennis Rogena igobona banyara kubolya begeni abonse bege Kristo ko ene kibunango bwatera na bale chinga kichiga cheme chando engana ya wobolito mono asetari tukolya lero uno omulikeito dipona sanya agotomanya Salabani sasa yambe Chingaki abegenwa bagendrete guchengera Easter chinsemo au imeyense aba bwatani bekelisia kege Katoliki nigo bainyora egetambokero kebitango 14 Yesu aeterete asogo chandwa ogoitwa goikagokwa nokoboka kwaye Eritu keriga igore ritu kolina namono ande yenyenzo mono aso kuye na wito na mona sekrisia ya Katoliki neri tuko tokonyora kero muweni Yesu Kristo ine aitabete anda kerwa aso tutoria witera sora rume chando witera aso witwa na gukona gutinde kwa Asetaro yenchera yomo saraba kurwa sekerisi getagatibu gia Kyoge imanyikanete na Good Friday yara wano musasiroti otenete parish ya Nyabururu Dennis Rogena nigo aorokereria ekemanyerelio Kyogo sanga nabamino sere mema mongole darinaye kwanyarelesio kwa kongubonsi na Yesu mwana wende ya onarelesio asama tukali tokoroka Easter Triduum ine tuachageteri tuko diwa marabawa asendagireria Kristo akorata ya marabawa last supper asaro stima sacramentary sacramento ya sacerdote neri sacramento ya Eucharistia chinga kiecho boigo ni gakwanera igoro yo kuiborwa boya ase ege Kristo gwetera enchera yo kwegena nakobolia aba Kristo wechandera abamwabo ona wa Kristo niwo tuakure na Kristo wetera sorogendo tuatarire nabono tuganyerere tokubuka kwaye ine wetera sukoyena aiwo egangene nomono gusekerengeke nomono ne ntuna wa Kristo wende kunyura nkeringa agachandika sinjito ne ntuntu wende to chandike nyiri tunare panyoruwi no uyobuni toko banyora wetera sare witera semi chando to witera asoko liyo ronge asoko menyengana yaye na boigo ni garuo bosemia buogo nchorolia chinkoro chia bange na gotiga koba ebitango biokonyora obogima bwa kare na kare na tata na sumwana na somo mtakatifu na warenge kare rwano rasubini yakalense yori gonkwanira ba Kristo bonsi ali aseparisi tyoka asensengima asoko wendera kwanyerere kibisere Pasika mtakatifu na mono itoko boka monere na intwe etoboka sobumoya tungusa abange bocha sare itoseria abange kurwa sare na byonsi bitokonyora bitokonya butambe kumenye imiyaye utari imiyaye na konyora mu wito imiyaye obo sasi materials to ko nene giko ripoteria egetaseni kia ona mbeyemo kia Ndizi TV korwase parish ya Nyabururu yogotoka imeye bunge ya Kitutu Chache South imeye kaunti ya Kisii Elitaliane ndipon asanya